Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Activist añárar murubbi Kuthong King sábe de asé Argentina kuwóttu añára thok goijjé, Min Aung Hlaing olla de, Min Aung Hlaing nizottu de asé sowing as ditalla, óite loi 103 zonolla, añára thok goráiye bála hotá. Yián eddulla mikká kúcir hóbor. Lekin añí yar kilim agettú hoiyí, yar age Min Aung Hlaing olla power in thok goríbar age fura duniyar maze sokón aiso, aró bout zonolla power in thok goijjé de asé. Buzón né? Ítarare ki goijjé? Power in thok goijjé de ítara. Ki gorí faijjé? Ki goijjé hoóde yián sual uçé. Buzón né? Te Min Aung Hlaing ore ki gorí faribó hoóde yiáno? Añí ki gorí no faribó hoóde no. Añárattú kúci odin ówa foribó de. Power in thok goríyore, Min Aung Hlaing ore dóriyore de asé, fáñci dibo de. Hé, power in thok goron mani dóriyore fáñci don no né, kiyólla ite genocider. Ehín óinde kúci. Yá añí kúci no óiyum. Onora kúci óile ógoi. Añí onora kúci no óito hoiddé no. Lekin añí ehón kúci zahir no goijjum. Odin zahir goijjum. Hé, Argentina kuwótor torfóttu añárar Mister Tun Sin sábe de asé, power in thok gorí faijjé, Min Aung Hlaing ore dóri faribó. Dóriyore fáñci dibar de, dibo de, hédin kúci óiyum de. Hédin kúci zahir goijjum de añí. Ere bútore kúci zahir no goijjum. Yar baade arekkán hotá fura Rohingya koumore zanai ditam, ki zanai mor báiyain? No zano de honikka nai, ehón de asé technology zomana báiyain. Ere no buzó de honikka nai. Lekin añára forai feli dibo. Beci ekkán durottu hoiya foribó. Fissá giyói de ho bosór agor hotá hoiya no foribó, noóile buzí no faribó de onora. Né ki zano ni? Borma azadi faiyé loti hoó na. Añí 1942-or hotá no hoóir, 1942-or hotá de añárattú kissá dilla. Buzón né? Hé, 1942-or maze Moge Rohingyare genocide goijjé, Rohingyaye nam diyé de Mokra Haçi. Rohingyaye Mogore haitté hoi. Hotá yián loiyóre Moge Rohingyalla ulta case gorór uwa. Moge añárar genocide goijjé 1942-or maze. Fúnor dóro ni, tui mane hoódde. Yá ekkán golti ya. Almi maikká no zar. Borma azadi faiyé de yá loti hoiyé na. Borma azadi faiyé loti Rohingya koume de asé no goró de hono ham nai. Moidanot, mane siyasotor paáthot, colaiyé paáthot, naiyaiyé paáthot. Ar Rohingyar bútore Liberation Party endilla successful óilde, endilla powerful óilde, ói zone Mog bagi de dur powerful no ó. Endilla Rohingyar de asé moidani ókkol, powerful Rohingyar party ókkol, boro horofan hori giyé Arkanor zominottú. Kissú Rohingyalla kissú gorí faijjé de nai. Akérit aiyóre, e Rohingyaye banai diyé de tonzim zennor nam ARSA hoó de íba eriya. Híba aiyóre 2016 óite cúru gorí aijja foijjonto, ziyán dehór, Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé duniyai sinné, baade Rohingyare genocide gorí de beci lamba thaim óite, 60-70 bosór fán. Lamba thaim óite genocide gorí de híin óite bekkún kula hale duniyai asé zani fariyóre, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze asé mamala ókkol sole de onora dehór. Yar agor party zin accíl, moidani Liberation Party ókkol, Rohingyar bout powerful party ókkol guzori giyé goi. Hálki ítara kissú gorí no fare. Thaim ot ítara lamba fail. Forosot fail. Dhakot deci ítara forosot dil. No de yián honikka hoi no fariba. Añí document sobut dehái faijjum dil de yián. Tar baade ítara kissú gorí no fare. Te koume zenne banai de íba, íba alhamdulillah bout dehór onora. Aijja de asé, híbar mehénnot, híbar bodoulot. Aijja Rohingyare Rohingya hoi duniyai ziner, hé, duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze de asé Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre de asé mamala soler. Há, ekkán sual uçé. Hoóde, ei, ARSA uçíyore hoóde moidan, giya Arkanor maze hoóde Rohingyare genocide goijjé de. Enkelabor maze hámaká nuksan ó. Nuksan sára azadi no fa báiyain. Enkelab nai. Bana súnit Arkanor mosola no, Rohingyar mosola no, aró oinno oinno hátiyar dóijje tonzim ó asé. Hé, duniyar hotá no hoóir. Decór bútore champion eke, champion eke, ya piane, endilla champion e, zegain dai, só onora. Buijjó né? Hítara yó Borma azadi faiyé loti Moge yó. Moge yó. Mogor de asé Communist Party deikkó onora. Moge yó hátiyar dóijjil. Azadi Rohingya nila hókolla buli dóijjil, tará yó dóijjil. Buzón né? Buzón né? Añí yián party yián hoibólla saidde ehón. Tóile enkelabor maze hámaká nuksan ó báiyain, jani nuksan ó. Jani nuksan óile yó, enkelabor zodi muúmikkiya mili zuli ar bekkúne gorí zagóile yíanor maze azadi lot fa. azadi yián de mahána no fa, magiyóre no fa, bái, yián buzó né, hámaká zan kurbani diya fore. Party yián tó, añí ki hoibólla sai de yián uore aiyí. Borma azadi faiyé lóti Ruáingga de asé hátiyar dóriyóre, mani nizor hókolla buliyóre, beca beci kucíc ókkol goijjé, bout powerful party yó Ruáinggattú guzori giyé goi. Buzón né? Yián hemmika tók Moge yó oinno oinno, yáni, distriktor hotá añí no hoóir, Arkan state ziyán asé yíanor hotá hoóidde. Rohingyar zendilla hátiyar dóijje, Moge yó hátiyar dóijjil, Communist Party ki, Nutal Nung, héndilla aró honó honó de asé party ókkol nam añí fúni de asé, onorá zano, fúinno de táibo, deikkó de táibo. Tará yó hátiyar dóijje de asé. Háleke tará Buddhist dórmo hísabe military hókumot loi mili, Borma loi miliyóre Rohingyare genocide goijjé de ére Mogor fully full hát asé. Tará hókumotor kursi boi, Min Aung Hlaingor fúañti, military hókumotor fúañti, Bormar fúañti, Rohingyare dhahattú genocide gorí, ódode Borma hókumotor modot loi Mogor zibá e party ehón toiyar óiye. Buijjó né? Híba hókumote toiyar gorí diyé de. Toiyar gorí diyé de somman no. Híba Rohingyare maribálla toiyar goijjé de. Buijjó né? Rohingyare maribálla toiyar gorí diyé de Min Aung Hlaing íbare. Buijjó né? Kiyólla Min Aung Hlaingor fúañti, Min Aung Hlaingor beçi óite, Mog ókkol ítar fúañti boóri de hór onora. Doctor Aye Min ye tará, Aye Sing ye tará. Buzó né? Boóri. Bekkún tarár planning. E party hoóde Mogor íba dhahañt ókkolore banai diyé de hono hoór né, óde hoóde military hókumotor bol loiyóre boinné de Arkanor zobinot. Hotá buijjó né? Tóile Rohingyare genocide goijjé. Rohingyare genocide goríyore Mog hondilla salak só, keisot bazai diyé háre Min Aung Hlaingore. Buijjó né? Military hókumotor bazai diyé. Goitté Moge goijjé. Goráite Moge goráiye. Bazai diyé háre Min Aung Hlaingore. Min Aung Hlaingor loi aijja asé, power intok gorér uwa. Na, thík asé, power intok goijjé, mika tók yián. Ehón ítare power intok goríyore mani lotkai félaiyé. Genocider buli hoiyóre asé, tar fúañti aró tel óiye de 23 zon. Tará bekkúnore óre atkai félaiyé. Buijjó né? Duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze atkai félaiyé. Tóile zominor maze faida hone gorér? Faida gorí fara óitto hátti, faida gorér hone? Yián hoibálla saidde bái, bái ókkol. Ek nozor zominor uzu hoó sai. Rohingyare genocide tará bekkúne mili zuli goijjé. Rohingya beci deri óite fursoto fail. Beci powerful Rohingyattú party ókkol guzori giyé goi. Wokto ibá loiyóre faida hátti gorí fara óitto. Rohingyattú gora óitto de. Gorí fara óitto de. Faida goijjé hone? Moge. Hotá gom gorí buzí faijjó né? Náki abbar hoó foribo? Ó Rohingya ókkol, buzí faijjó né? Faida gorí farer hone? Moge. Ar fura Borma mulukor maze Kicing óite loi, Kiying óite loi, Ceng óite loi, Cang óite loi, hé, átiyar no dóre de hono party no accíl. Kiying ókkolore Rohingyattún aró zulum goijjé. Ín zane de manúic, dekí de manúic asé, ín añára hoi farim. Thailandor border ttú ín ódor bar zulum goijjé, ínore genocide goijjé Kiying ókkolore yó. Ei military hókumote. Tar baade yó duniyai no zane hotá ín. Aijja Rohingyar mosola yián loi. Buijjó né? Rohingyar hókor jamaate, Rohingya zibá jamaat tuli diyé Rohingya koume, híba yó de asé hórkot gorónor zoriya. Aijja de asé duniyar kuna kuna dhoóñr dhoóñr criminal court or maze military Min Aung Hlaing thaikki ói giyé goi. Buzón né? Lekin Rohingyattú, hé, Rohingyar mosola yiánor maze faida gorí fara foitto. Min Aung Hlaingore óre keisot bazai di. Ar dhahattú Rohingyattú faida gorí fara foitto. Faida íba gorér hone? Moge. Moge bout bosór óiye. Mog communist ókkol óite cúru gorí onora, mani hísab gorí aiyó. Mog communist óite cúru gorí Arkanor maze onora sai aiyó. Kessú gorí no fare ítara. Kessú gorí no fare. Kúla tamaka dhak uddú zai no fare ítara. United Nation or dhak uddú zai no fare. Aijja Rohingyaye military hókumotor toma thaki félaiye. Buijjó né? Ítara foila cúrur maze Arkanore kobza gorí félaiye. Ar dhahattú Min Aung Hlaingore keisot bazai diyé né, íte ar de asé kiyó nozor sai no farer. Hé, moidan uzu no di no farer. Maille mottor public marar hoile tara mottor keisot maze double keisot talla. Buijjó né? Dore de asé, íte, ítara mari no farer Mogore. Buijjó né? Moge dhahattú Arkanore kobza gorí félaiye. Faida hone gorí óiye? Faida har óiye? Mogor. Añí dekí de muúmikká faida Mogor bútore de. Muúmikká de Mogor faida óibo de kella hoi faro né? Sual goríba kella. Añárar Mister Thongin sáb tará zedún activity ókkol asé, añár zana mozin. Thongin sáb de kuare clear goríyore am pam statement tuliyore lekí dibo. Foriso onora, torjoma goijjé asé bout báin di. Rohingyar hátiyar dóijje de ze hono tonzim, ín Rohingyar ham gorédde no. Ín añára tobá de borot gorí diyum de. Hotá buijjó né? Clear yián loi. Ítara Rohingyar zibá hátiyar dóijje tonzim asé, ARSA ók, RSO ók, ARA ók, Islami Mahaz ók, híinore ítara support no goré, dehá zadde. Híinore tobá de borot goríla, statement nilere be hoi dibo. Kula Tamakar torfóttu ibá Bormalla bóli ere de asé, special de asé, nomainda banai diyé. Thomas Andrew Malla. Híba luddal loiyóre statement nalai diyan só, Rohingya ki hoiyé lekí lekí só Rohingyar mutallek. Rohingyar hátiyar dui hínor mutallek. Híne Rohingyar ham goré de no, ítarar de asé añára no sai. Sar hare, Mogore. Hotá buijjó né? Ó zodi gorí hotá, hotá uán. Genocide kaji Rohingya háiye. Beci deri óite hátiyar dóri aiyé de, military hókumot tolan gorí hók loi bolla ibá Rohingya. Criminal court or maze de asé, ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, Argentina court óite, power óite, goijjé de Rohingya. Hotá buijjó né? Genocide goijjé Rohingyare, hoiyóre Amerikar torfóttu officially elan goijjé de yó, Rohingyare genocide goijjé hoi. Lekin Rohingyattu faida gorí fara óito de. Faida gorér hone? Moge. Ar Mog hínore support hone gorí zar? Ódde Rohingyar murubbi ne. Biccác no goille document sobut to, Tongi sábe ki lekí so, añí óttu di. Torjuma goijjé bái goi fúno. Buijjó né? Tóile hoitam saidde mor bái ain. Rohingyar, aiyédde future Rohingyar ki hondilla óibo de? Hotá yián baha horódde. Ó Rohingya ókkol, han kúli fúnilo. Han kúli fúnilo. Rohingyaye genocide háiye, Rohingyaye hún diye, Arkanor zominolla Rohingya hókolla bóli bout kessú goijjé, gorá to asé. Lekin faida hone gorí zargói? Moge. Hínore support hone gorér? Tókka hone gorér? Rohingyar murubbi ókkole. Lekin Rohingyar murubbi ókkole hoité ki hoó? Añára Rohingyalla ham gorí di. Háleke onora só, añí hoilé biccác no zaiba. Ítara statement lekí de só, ítara hórkot ókkol só, buijjó né? Ítara ze hono surotor uore ítara Mogor hátor maze Rohingyare gosái dibo de. Arkanore Mogor dec hoi tara banai dibo de. Support mane accept duniyar átat tara gorá faibo de. Buijjó né? Ítara gorá faibo de Rohingyar murubbi ne. Añár hotá biccác no goille onora ítara zin hórkot ókkol gore, statement ókkol loli, asiyan gaza ókkol lekí lekí duniyare zana di din fúno goi onora. Torjuma gorí fúno goi. Buijjó né? Tóile muúmikka ó Rohingya ókkol gom gorí uciyar. Mog bagi híne fura Rohingyar murubbir support loi, mane ítarar modot loi, ar de asé Mog bagi ókkol zin zin gorá fore hín bekkúnor fully full modot loi, ítara Arkanor zominor maze 14 wán cóorore kobza gorí félaiye Moge. Baki roiye ki tinnán cóor, ére bútore Aikká. Aikká fore ítara mara cúru goijjé. Rohingya ókkol gom gorí, gour gorí hotá fúinno. Aikká fore mara cúru goijjé, Aikká fore kobza goráibolla Mogor fúañti hon asé, añí uikká baáni kiyá no hoóir. Nizor koumor activist ókkol asé Mogor fúañti. Aikká fore kobza goráibolla tará sáñt asé. Mogor di, hotá buijjó né? Rohingya ókkol. Moge zodi Aikká fore kobza gorí félaiye hoilé, Mog powerful boni zaibo Arkanor zominot. Buijjó né? Mog powerful boni zaibo ói, ó Rohingya ókkol. 40 lak asó, 50 lak asó, 60 lak asó, bekkúnore hoóidde. Moge 14 wán cóor kobza goijjé de powerful no óiyo. Buijjó né? Lekin Aikká fore zodi ítara kobza gorí faijjé hoilé, Mog de asé power ói zaibo, duniyai ítarare Mogore accept goríbo. Mogor dec no hoiléyo, buijjó né? Ítarare duniyai goni zaibo. Tóile Rohingyar hálot ki óibo? Ar Rohingyar hátiyar dóijje de ítarar hálot ki óibo? Buzí faron né? Gom gorí buzí zaiyó né? Hotá yián hoibálla saidde añí. Aikká fore zettót maze Moge kobza gorí félaibo, Rohingyar murubbi ókkol óite loi bekkún loiyóre tará, hínor bekkúnor modot loi. Aikká fore zettót maze kobza goríbo, ítara powerful boni zaibo Mog ókkol, ítara bade asé Arkanor girós boni zaibo goi. Hé, te Rohingyar hálot ki óibo, Rohingyar hátiyar dóijje de ítarar hálot ki óibo? Yiáno añí zeddúr buzí zanai diyó onoráre. Ítara zettót maze Mog bagiye Aikká fore kobza goríbo, ó Rohingyar murubbi ókkole zenan sar yián óibo de, Rohingyare Mogor átot tuli dibo de. Murubbi Arkanor maze hókumot Moge goríbo de. Hókumot Mogor hátor maze Rohingyare 40 lak, 50 lak hínore gosái hár átot dibo de hoibo né? Kula Tamagar modot loiyóre Mogor átot dibo de. Buijjó né? Moge hínore ki goríbo hoó de zinis yián tuáñra zano. Yar baade sual aiyér de, Rohingyar hátiyar dóijje de hínor hálot ki óibo bazi ókkol? Hotá buijjó né ebar? Hotá ebar buijjó né? Ziínore Rohingyar murubbi ókkole cúru óite aijja foijjonto tobah de borbad gorí féla sar. Duniyar maze statement lekí zubane hoó de, íne no hoó de, statement lekí ere de asé tará kúli kúli hoó de, openly hoó de, property hoó de, añára hín hátiyar dóijje de Rohingyar hín añára no sai. Tóile Moge zettót maze Aikká gore kobza gorí ere zettót maze Mogor dec boni zaibo goi, Mogor hókumot boni zaibo Arkanor zominot. Duniyaiye accept goríbo Mogore. Rohingyar murubbi ókkole accept goríbo. Hétunor maze Rohingya hátiyar dóijje de tonzim ókkol ítarar hálot ki óibo? Gom gorí báfi zaiyó né? Ítarare ar Moge no manibo. Moge no manibo, duniyai di maraibo de. Duniyai di maraibo de. Añí ítara hotágan monot raikkó hámaká. Mumika lot faibi, añí dekír de, in dekír de hoiddé. Aikká bore zeto mai Moge kobza gorí faribó, Mog Arkanor zominor girós boni zaibo goi. Furafuri zedún Rohingyar activist óite oinno oinno giya ókkol asé, in bekkún Mogor support boni zaibo goi, Mogore thokkan goribo. Yá goróte dekór, hétte duniyai yó Mogore thokkan gorá baibo, duniyai yó Mogore thokkan goribo de. Tóile Rohingyare hár átot dibo? Rohingya de refugee, Rohingyare hár átot dibo? Mogor átot. Tóile emotto suwal aiyér de, Rohingya hátiyar dóijje de tonzim ibar. Ítarar mazé zedún asé añár dil. Ar hátiyar dóijje de Rohingya tonzim hín. Ítarar hálot ki óibo? Ítarare ar Moge no maribo. Kula damaga diyóre ítarare mara baibo de. Yián mumika zai lot faiba. Allaye no gorouk, yián mumika zai lot faiba. Añí dekír de yián hoiddé. Buijjó né? Ítara wokto ibar entezar maijjé yá. Ére bana sirif Mog no. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkol aró beci. Rohingya ziíne de asé, power in thok gore ehór Miya Laing olla, hín aró beci. Buijjó né? Buijjó né? Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim inore añí aró sai, aró sai, in no hoir. Rohingyar zedún hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, inore duniyait dere tobah de borbad gorá baibo de iba honno hoi faro né? E Rohingyar murubbi in. Age zai lot faiba, añí hoiddé hotágan, yar agottí, yar agottí bazi ókkol furusot faiyé de ibar maze, Bangladecor maze yai tamada zenno uiththé, buijjó né, ar uggúa búro óiyore tamada óibar agottí, ar de asé Arkanor maze Moge aikká fora de tinná só zin asé inore kobza goríbar agottí, Rohingyattu zeéngorí fare eéngorí, ebbare hom se hom Maungdaw, Butirong, Rasidong tinnán cóor óile Rohingyar hátor maze a foittó, a foribó yó. Buijjó né? Tinnán cóor, hom se hom tinnán cóor nam dóijje de en óile hom se hom Rohingyattu kobza gorí fara foribó. Rohingyar hátor maze ai fara foribó. Toi Rohingyalla honókkan suwal uçíbo de. Ar noóile solodde endilla solile honódin suwal no uçíbo. Age zaiyóre Rohingyar hátiyar dóijje tonzim inore kula damaga diyóre mara baibo de iba honnúa? Rohingyar murubbi ókkol ítara yá. Mog de asé. Buijjó né, Mog de asé, lekin ei añárar, tuáñrar zin murubbi ókkolore ítara diyóre Rohingyar hátiyar dóijje tonzim inore tobah de borbad goráibo de iba honnúa? Kula damaga, United Nation, ICC, ICJ, ei Argentina court, zin Miya Laing olla power in thok goijjé hor, hín bekkúne miliyóre Rohingyar hátiyar dóijje de hínore tobah gorí dibo de, endilla uggúa wokto mumika añí dekír de, yián onorare zanai didde. Yar agottí, ó bazi ókkol, ó Rohingyar maa boináin ókkol, añárattu furusot Allaye diyé de yiánor maze, añárattu hom se hom, ebbe no faille, hóñtor uán thon felaiyóre tuñí Maungdaw, Butirong, Rasidong tinnán cóor óile Rohingyar hátor maze ai fara foribó. Toi duniyaiye Rohingyare gonibo de. Toi duniyaiye Rohingyalla báfibo de. Mog óiye héttor maze Rohingyar báfa, Rohingyare Rohingya hoibo de. Buijjó né? Endilla ekkán suwal uçíbo de, Rohingyare kessú gorá foribó, Rohingyare kessú diya foribó. Suwal hétun uçíbo de, tuñí kessú zodi ekkán dóri faro, kessú ekkán gorí faille, tuáñlla suwal uçíbo de, ar noóile tuáñr Rohingyar honó suwal uddá no uçíbo. Buijjó né? Murubbi ókkole saádde Rohingyare de Bengali banai. Bengali banaiyóre Rohingyar Mogore gosái don. Duniyaiye óde hemodin gorí zaibo de. Hotá buijjó né? Kiyólla Rohingyar murubbi ókkole Rohingyar bálai no sar. Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor zominot gosíbo de yián no sar. Moge clear gorí hoi diye, military ye clear gorí hoi diye. Ítara honódin no gosíbo, Rohingyare Rohingya hoi. Ar Rohingyar murubbi yó yián no sa. Ende zubane hoó de, ítarar has habare dekí de, Rohingyaye Rohingya hoiyé hók loiyóre Arkanor zominor maze zai faribó de yián ítara no sar. Óde óde Mogor átor maze, yá military átor maze, yá military noóile yá nijje háwiya hukumotor átor maze, Rohingyare gulam banai don, ítarar moksod, ítarar kucíc yián bazi ókkol. Étolla hoóidde, furusot Allaye diyé de ibar maze bazi ókkol, yá baró hoóir, Bangladecor maze yá ítar mottá 3 bosór táibo, 2 bosór táibo, ér bútore. Yián añárar furusot, ar Arkanor zominor maze Mog powerful óibar agottí, añárattu tinnán cóor óile hom se hom dóri fara foribó fura Rohingya koumottí. Toi Rohingyalla Rohingya hoiyóre suwal uçíbo de, tuáñr maze tuñí, tuáñttu arang no táile, tuáñr rasman no táile, tuáñlla eçé faida nái. Buijjó né? Tuáñr arang óiye de, añárattu arang dóri fara foribó. Maungdaw, Butirong, Rasidong óiye de arang. Buijjó né? Ei tinnán hom se hom añárattu dóri fara foribó. Yián mani rasman hísabe diyóre añárattu mumkin añárar faida loi híyal gorá foribó de. Rohingya koumottú, buijjó né, mor báiyain? Añí baittar maze eddúr hoiyúm. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.